Antok ka na? Antok ka na? Sleep na. Sleep. Sleep na, Micol. Psst. Psst. Uy. Tulog-tulugan ka. Tulog-tulugan ka ba? Oh, tulog-tulugan. Oh, tulog-tulugan. Ko? Pikit-pikitan. Oh, tulog ka na. Tulog ka na, Micol? Pikit-pikitan ka lang naman. Okay, sleep na. Psst. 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 Tulog ka na? Tulog ka na? Hindi pa. Antok na talaga. Be. Tulog ka na. O siya, tulog na, tulog na, tulog na. Psst. Psst. Ay. Tulog na. Shh. Tulog na, Micol, kung mahal. Tulog na, Micol, mabait. Tulog na, baby. Tulog na, Micol. Psst. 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 Micol. Tulog na ba talaga yan? Hindi nga. Tulog ka na talaga. Ha? Tulog ka na. Hindi nga. Be. Tulog na ba talaga yan? Bakit natawa? Psst. Psst. Hoy. Tulog ka na? Tulog na talaga si Micol? Ay, hindi pa! Tulog na, Micol, kung mahal. Tulog na, Micol. Shh. Shh. Tulog na, tulog na, tulog na. Ay. Kawawa naman. Sige na nga, tulog ka na nga. Isa pa, isa pa. Tulog ka na ba talaga? Ha, Micol? Tulog ka na. Shh! Gising, gising. Bleh! Ay, wala na. Knockout na. Good night, anak. Kiss, mami. Pakis si mami, anak. Anak, pakis si mami. Pakis si mami. Night, night.